Эр санаалаах хоһууннарга, урааҥхай саха удьуордарыгар, улуустааҕы аҕа уол күрэһин кыттыылаахтарыгар уруй-айхал буоллун! Тоҥтон толлубат, ириэнэхтэн иҥнибэт эр бэртэрин кытта күөн көрсө, ох курдук оҥостон, кустук курдук куоһанан, Уһун Күөлтэн тууралаах Марк уонна Иван Тихоновтар кэлэн турабыт. Бииргэ төрөөбүт биэһийэбит, үс балыстаахпын уонна кыра бырааттаахпын. Мин Леонид Попов аатынан Арыылаах орто оскуолата сэттис кылааска үөрэнэбин. Иллээх дьиэ кэргэн эркинэ, дурдата-хаххата амарах аҕам Иван Владиславович физкультура учуутала идэлээх. Оҕолору эт-хаан өттүнэн чэгиэн буоларга уһуйар. Иллэҥ кэмҥэ бултуурун сөбүлүүр. Дьиэ кэргэнинэн айылҕаҕа сынньанабыт, сайын тыа ыалын сиэринэн оттуубут. Иллэҥ кэммэр успуордунан дьарыгырабын, ыллыыбын. Аҕабын утумнаан булт диэн баран муннукка ытыыбын. Биһи дьиэ кэргэн ырыа, үҥкүү аргыстаахпыт. Уол оҕо быстыбат бырдыылаах, эстибэт сэниэлээх буолуохтаах. Ол иһин туйахпын туура тэбэр ыччатым Тулуурдаах, дьулуурдаах буоллун диэн Мааригы кыра эрдэҕиттэн үлэҕэ, успуортка, булт кистэлэҥнэригэр уһуйабын. Өбүгэ үгэһин тутуһарга, сиэрдээх буоларга үөрэтэбин. Дьиэ кэргэн сылынан истиҥник эҕэрдэлиибит, бука бары бигэ туруктаах олохтону, чэгиэн, чэбдик буолун! Күрэс кыттыылаахтарыгар уҕараабат уоҕу, сылайбат сындааһыны, кыайыыга дьулууру баҕарабыт. Биһи санаатын ханна хоһулуур бүгүн? Тохтой бу.